আমরা এই ক্রুজের টিকিট কেটে নিলাম, প্রত্যেকের 12 ইউরো করে পড়লো। এখানেও বেশ আমস্টারডামের মতোই প্রচুর ক্যানাল বুঝেছে, তো সেই এক্সপিরিয়েন্সটা করার জন্য আমাদের এই টিকিটটা কাটতে হবে। এখানে বিশাল বড় কিউ, আগের বোটটা ভর্তি হয়ে গেছে, নেক্সট বোটে হয়তো আমরা পাবো। Bienvenue, ma belle. Hi there, where Hello. are you from? We are from India. Fantastic. I love your food, your colors, and your smiles. I wish I could cook like you. Thank you. It's amazing. I could eat your food every day. And one day before I became a captain, I worked for a production company. You will never believe I had the privilege to meet the entire crew of PK. We spent 7 weeks together. They were amazing. You met Amir Khan We got also? Indian, everybody. Okay. Everybody. They were so nice. Okay. And so fantastic. It was one of the best adventures in my life. And we also ate Indian food every day. I'll show you 2 locations where we spent some time. You can visit it afterwards. You'll recognize it from the movie. Okay. Thank you. Thank you. You can sit like this next to each other. Okay. Or 2 on the left, 1 in the middle. It's to keep the balance. So I will sit in the middle. Welcome, I got you. Thank you. Maybe I can sit with you. Let me first see how many people we are. Yeah. It's important to come back with the same amount. Yeah. Je vais compter avant pour assurer que tout le monde revienne. সাবধান ভাই, তোর কাউন্টার কম হতে পারে। সেটা তো মিললে বুঝেছি। এই যে দাদা এসেছিল, হ্যাঁ তাও সত্যি। বিশেষ লোকজন। Number 14. 14. চলো, আমাদের ক্যাপ্টেন বেশ মজাদার মহিলা, খুব মজার মজার কথা বললেন। ডিডিএল যে ফেমাস করে দিয়েছে, একটা এপিকে ফেমাস করে দিয়েছে। হ্যাঁ ভালো ছবি সেটাই। নাও, তোর ক্যামেরা থেকে। আরে ছবি কি, এই ভিডিও থেকে স্ক্রিনশট নিয়ে নিবি। চলো, চালু হলো আমাদের বোট। So very good afternoon, beautiful people. Finally we get to see back all your smiling faces. We missed you big time. I can promise you that. Welcome back in Bruges. And aboard. My name is Sarah. Nice to meet you. I will be your captain for the next half hour about. Only second female. So right of that, girl power. I have to be honest though, I have not been navigating very oftenly in the last couple of years. But I will do my utmost best to get everybody back in one piece later on. That is that moment. You can all help me with that. But please stay seated at all times. Also for the pictures, please stay seated. And you please, if you want to translate, can you wait? Otherwise it's too difficult for me to write the whole language. Keep hands, arms, feet and children inside of the boat if you want to keep them. Watch our crocodiles and your heads for the bridges. But above everything, sit back, relax and enjoy. It is going to be amazing. Hartelijk welkom aan jullie allemaal. Ook ongelooflijk wel bedankt voor uw internationaal wereldburgerschap. Ik ben blij dat Frans of Engels ook oké is voor jullie, want ik ga een klein beetje dood. Maar ik zal mijn uiterste best doen. Ik ben een echte lokale en ik zal u tonen waar dat je absoluut moet gaan. I'm a true local. If you want to, I will tell you some stories about Bruges. I will show you where to absolutely go if you want to listen to the stories. So enjoy. Bienvenidos a ustedes. Muchas gracias por la internacionalidad. Bienvenue. Et soyez très bienvenus. Chers messieurs, dames, ici à Bruges et à bord. Je m'appelle Sarah, enchantée. Je serai votre capitaine pour la prochaine demi-heure à peu près. Et je dois être honnête, je ne sais pas encore souvent naviguer l'éternel quelques années, mais je vais essayer de vous retourner en une seule pièce tout à l'heure. C'est promis, vous pouvez m'aider avec ça, paraissez bien. Assise à tout temps. Gardez votre main, bras, pieds et enfants à l'intérieur du bateau, si vous voulez les garder. Manos à l'intérieur del barco. Watch out for our crocodiles. Crocodiles. Et el cabeza por el puerto, sans votre tête pour les ponts. Mais surtout, profitez bien. So I'm going to do English, français, and then you can translate. Is that okay? They understand French. So here on the right is the Church of Our Dear Lady, ladies and gents. It's 122 meters high. The second highest brickstone building in Europe, and inside we have a masterpiece of Michelangelo. In white marble, it's the Madonna with her child, only statue of him, which is not in Italy.
I'm gonna stop later, you can see it from the other side. Tout à l'heure en français. On commence avec le pont Boniface. On l'appelle aussi le pont d'amour et de bonheur. Et les vrais bourgeoises comme moi, on croit vraiment que ça porte du bonheur si vous embrassez tous vos amours dessus au-dessus le pont. Peu n'importe quel amour. Laissez-vous aller. Je ne vais pas regarder. Vous pourrez aussi embrasser le capitaine. Hier moet je absoluut kussen, het brengt geluk. Hè. Nog eens 50 jaar erbij. Voor de mensen helemaal achterin. Maakt niet uit wat voor soort liefde, laat u maar gaan. Ik zal niet kijken, je mag ook de kapitein kussen. Hè. Es necesario desabrazar por el mucho suerte. Cuento de amor y de suerte. Ici, il faut absolument s'embrasser, c'est le pont d'amour. No, here you have to kiss. It's the bridge of love and luck. And it genuinely brings good luck if you kiss all your loved ones underneath or above the bridge. It doesn't matter what kind of love. Let yourselves go. I will not look. You can also kiss the captain. Eh? I'm ready. Here we go. Dikke zoen voor iedereen. Un gros bisou à vous tous. Big kiss to everybody. Loads of luck and happiness to all of you. You get a second chance on our way back. Vous avez une deuxième chance sur notre retour. Entre-temps, un gros bisou à vous tous. Et plein de bonheur. Lukt mijn Engels of mijn Frans voor de anderstaligen? Ja? Dus, en kunt u mij achteraan ook horen? Here all around the canals, ladies and gentlemen, they are private houses. Unfortunately, not one of them belongs to my mom or my dad. They're part of the most expensive housing in town, all built between the 16th and the 18th century. Autour des canaux, ce sont toutes des maisons privées. Malheureusement, il n'y a pas un qui appartient à ma maman ou à mon papa, et ils font partie des plus chers de la ville. Tous construites entre le 16 le 18e siècle. One of the very oldest monuments in town is the one here on the right, the Hospital of St. Jan. St. Jan's Hospital, officially constructed in 1188 already. Watch this wondering. The apartments in front are from 2015. 1188, one of the oldest hospitals in Europe, and it's open for business as well. I was born inside the 1st of May 1976. After that, they closed the joint. It was the last year it was open. Nowadays, there's restaurants and exposition spaces here, and around the corner you will see towers. It was the former main entrance. Tout ce coin ici à droite, c'est un des monuments les plus anciens en ville, hein, messieurs, dames. L'hôpital de Saint-Jean, officiellement déjà construit en 1188. C'est le plus ancien hôpital en Europe et c'était ouvert le plus longtemps aussi. J'avais le privilège d'être né à l'intérieur le 1er mai 1976. Après ma naissance, ils ont fermé la boîte. Hein. C'était la dernière année que c'était ouvert. Et avec les tours, c'était l'entrée principale, l'entrada principale, con los torres. En ik ga hier even stoppen. I'm going to stop here because I think it's a beautiful view on the other side of the Church of Our Dear Lady. Très belle vue d'ici, je trouve, sur l'autre côté de l'église de Notre-Dame. The chimney in front of us belongs to the Half Moon Brewery, the Halve Maan Brouwerij. I think it's the most commercial one, but they make 2 local beers inside. If you like beer, they're not bad. De Brugse Zot en de Straffe Hendrik, qui sont fournissés. Où il y a la cheminée, c'est la brasserie La Demi-Lune. Mais je trouve que c'est le plus commercial, mais c'est du bon bière local. And normally all the boats coming from there, they have priority, that's why I stopped. I don't understand what he was doing. Everybody going to the North Sea has priority. Tout le monde qui va vers la mer du Nord, ils ont la priorité. And now everybody's attention please. In front of us lies the very lowest bridge on our voyage. Sometimes we cannot go under, and sometimes I lose people right here. 5% loss is normal, don't worry. The captain's without hair left it at the end of the bridge. I'll show you, that's why I always count twice. Atención, el cabeza es el puente el más bajo en el viaje, o peligro gente es aquí.
Attention messieurs, dames, c'est le pôle le plus bas, c'est notre voyage. Parfois on ne peut pas passer. Et parfois je perds des gens ici. Hein. C'est pour ça que je vous compte toujours 2 fois. Les capitaines sont chevrés, les ont laissés à la fin du pont. Je vous montrerai. Opgepast, de laagste brug op onze reis. Soms kunnen we er niet onder en soms verlies ik hier mensen. Hè. Daarom tel ik altijd 2 keer. Now, the captain's hairs with a bit of skin are right here. Les cheveux ils sont là avec un peu de peau. Yeah, you waited? Yes, this time everybody, well done. Cette fois-ci, très bien fait. Now get ready, peeps. For one of the most beautiful parts in Bruges, you absolutely have to come here. I'll show you where to go. Savourez ce beauté. À mon avis, une des parties les plus beaux de la vie. Binnenwater, achter het sluishuis, begin of hieruit. First a bit of local wildlife. Today we have 56 adult swans in total in town. They're a bit everywhere. They were present at the count in the 15th century and a symbol for the wealth of Bruges. Now, this time of year they're all very aggressive. Please watch your fingers on your children. Try to leave them alone as much as you can. And do not give them bread. The birds do not digest our bread. They get their own foods and they eat out from the walls. It makes them very sick. Some of them die because of it. Now we don't harm the animals on our trip. They slide next to our boats. We doen geen pijn aan de dieren. Ze glijden naast onze boten. And if swans choose each other, they stay together in their entire life. And the foot is up to regulate their body temperature. Now we're not going to try to get under this bridge, we're going to turn here in front of the former gatehouse. Water is 1 meter higher on the other side and there's the mini vulture, the Lake of Love, one of the most romantic parts in town. For our Indian friends on board, if you cross this bridge you go to the left, just behind this ancient waiting Éclusière, maison éclusière. Ancient, I forgot the name now, just behind this house here. We spent 9 days filming for PK. It was a song and a dance, you recognize it. Okay, It's yeah. an Indian movie, PK. Okay. Gatehouse, yeah. Sluishuis. Ici, derrière l'ancienne maison éclusière, l'eau fait 1 mètre plus haute à l'autre côté là-bas, il y a le Minnewater. Le lac d'Amour, c'est une des places les plus romantiques en ville, surtout au soir. On the left, Minnewater Park, beautiful park, as well as some locals. What is he doing? Locals where you can eat, and a castle over there, where you can have a drink overlooking the Lake of Love. Il y a un château. Ja, is dat vast. It's a man's world. Some of them are amazing. Si vous avancez à l'autre côté tout droit, vous allez trouver le parc Minnewater ainsi qu'un château. Vous pouvez voir un verre, vu le lac d'Amour, il y a quelques très chouettes locaux là-bas aussi. Aujourd'hui, il y en a 56 signes en total en ville, un cadeau du comte au 15e siècle et un symbole pour la fortune de la ville. C'est temps d'en aller, ils sont tous très agressifs. Attention les doigts, les enfants. Et s'il vous plaît, ne leur donne pas du pain à manger, ça leur rend très très malade. Bon, merci pour ça, ils ne peuvent pas digester notre pain. Ils mangent leur propre nourriture et surtout des algues de mur. Another must on the left, Begijnhof, Beginage, former convent, but not in the Catholic way. It was for widows, war widows. It's founded in 1245 by the Countess of Flanders Margaretha of Constantinople. And today the very last 7 Benedictine sisters live inside of the walls. They have one of the most beautiful gardens in the region and you can walk in for free. Gratis ingang, zeker ik heb kijken hier alleen maar naar droite. L'entrée du Béguinage, fondée en 1245 par la comtesse de la Flandre. Aujourd'hui, il y a les éternelles sœurs bénédictines qui habitent entre les murs. Ils ont un des plus beaux jardins des régions et c'est entrée libre. C'est superbe. This is the dad from the only surviving 3 baby swans. Le papa, the seul bébé simio. Il y en a que seulement 3. I hope you can see them.
Please stay seated, mind your hands again, attenzione, cabeza otra vez, no más occupas, attenzione, no que occupas, attention. The only cathedral in town is the one on the left. La seule cathédrale on vit ici à gauche, c'est Saint Salvator's Cathedral. It's built in 1200. You can find it in the shopping street. It has one of the biggest organs of Belgium inside. Quite impressive and cool temperatures. Cédric. Notre cathédrale de 1200 se trouve dans la rue des Magasins. En intérieur, on a des plus grands orgues de la Belgique. C'est assez imposant. Et le climat, c'est très agréable en intérieur aussi. It's okay, mi français? Yeah, okay. And not the funniest story about the city, but I'm gonna tell you anyway. Here on the left is a separate entrance to the hospital. It was used to let the people in infected with the plague. They were brought here by boats. It was next to the pharmacy on the bottom and the church above. Une des histoires les plus tristes de la ville, n'a pas de Enikang hier links. Une autre est séparée de l'hôpital, utilisée pour faire entrer les gens infectés par la peste. Ils étaient amenés ici en bateau. C'était à côté du pharmacie, en bas en blanc, et l'église dessus. Now only lighter stories, et à partir de maintenant, j'ai que des histoires légères. We're navigating on the canals, we call them the Leitjes. In total they're 12 kilometers long. They're partially made by man and partially by nature. And we're going to do about 4 kilometers on our trip. It's mixed water, you'll understand why later. On va sur les canaux, au total 12 km de longueur, on va faire à peu près 4 descentes sur notre voyage. C'est partiellement fait par la nature et partiellement par l'homme. On fait à peu près 4 km et c'est de l'eau douce. Que c'est gagné puis on a d'abord là. Compréhensible encore pour extra bonheur. No risque c'est pour extra bonheur. Behind the tree, the smallest window here, Gothic styles, by window in the palace of the lords of Bruges. They were one of the richest cities of the 15th, one of the richest families of the 15th century. They lived here. Kleinste raampje van de stad, hierboven links. La fenêtre la plus petite en ville, en style gothique, une fenêtre espionnage dans le palais de Monseigneur de Bruges. C'est une des familles les plus riches du 15e siècle. Ils habitaient ici et tout appartenait au palais. Aujourd'hui, c'est un musée qui raconte l'histoire de Bruges à partir du 15e siècle. Everything belongs to the palace of the Bruges. They lived here, and nowadays there's a museum telling the story of Bruges since the 15th century. So this is the David. And for the art lovers amongst us, behind the blue gate is the entrance to the Groningen Museum, where we have an exclusive collection of the Flemish primitive painters, the Vlaams Primitieven. Dans la porte bleue, la musée de Groningen. Là-bas, on a une exclusive collection sur les peintres primitifs flamands. Amongst others, you can admire the works of Jan van Eyck, Bruegel and Bochter. Up until 5, les musées sont ouverts jusqu'à 5 heures. Personal favorite brewery is the one on the left with the terrace. Le Bourgogne de Flandre. C'est la brasserie de mon préféré, personnellement. Mijn favoriete brouwerij. They also make their 6 beers in the house. One is non-alcoholic. If you share a degustation menu, you can taste all 6 without paying too much. Interesting family story. And a beautiful building. Even just for the building, we'll keep inside. It's parallel with the water. And twice to the left when you leave the boats. Ils fournissent aussi leurs 6 propres bières en intérieur, on est non alcoolique. Si vous partagez une dégustation, vous pouvez goûter tous les 6 sans payer trop. C'est une intéressante histoire de famille, magnifique bâtiment, même seulement pour le bâtiment. Venez voir, parallèle avec l'eau, et 2 fois à gauche, on se retourne les bateaux ici. And opposite the boats is to be in this shop. They sell only products from Belgium. You can walk in for free as well. As you can see, it's one of the most beautiful terraces in town. Now here in the hallway, ladies and gents, there's a beer wall.
showing over 1,000 different kinds of Belgian beers, peeps. Adults can start tasting whilst you're here, and maybe afterwards try climb our Belfry Tower. It goes better after 2 beers, not so good after 5. En face des bateaux, il y a tout vide dans ce magasin. Ils vendent que des produits belges. C'est entrée libre aussi, comme vous voyez, magnifique terrasse. Dans le couloir, il y a un mur de bière. Il y a un mur de bière qui montre plus que 1000 sortes de bières belges. Les adultes peuvent commencer la dégustation et peut-être après essayer de monter notre beffroi. Ça va mieux après 2 bières, mais plus si bien après 5. Une ancienne tour d'appel sur la grande place du XIIIe siècle, 83 mètres d'auteur. Vous pouvez le monter, mais il n'y a pas d'ascenseur. Il faut monter 366 escaliers tout en haut, et là-bas c'est un vrai homme qui joue notre carillon. Le plus grand athlète de la ville. Hein? The Belfry Tower on the Market Square is a former waiting tower from the 13th century. 83 meters high, you can go up, but there's no elevator. You have to climb 366 steps all the way to the top. It's a real man playing our grilling, biggest athlete in town. And every Wednesday, Saturday and Sunday, also tomorrow from 11, he plays us a concert. It's always rock and roll. It's a great musician, our Belfry man. You can hear him everywhere tomorrow. Chaque samedi, dimanche et mercredi aussi demain matin à partir de 11h, le Beffroyer, il nous joue toujours un concert. C'est magnifique. À partir de 11h du matin, demain matin aussi, vous pouvez l'écouter partout en ville. Towers on the left is our former Palace of Justice from the 17th century, notre avant palais de justice, avec les tours à gauche du XVIIe siècle. We have 42 bridges in total in town within the gates. The one in front of us is the very oldest one. It's the first one built here, the Meebrug in Dutch. So Dutch is our language. We don't speak Flemish, we do not speak Belgian. The language is Dutch, like in Holland. It's only a different tongue. Meebrug, renovated in 2014, all the rest is originally 14th century. This bridge is over 750 years old. Cars and trucks still drive over, watch out anyway. Le pont Hirondelle en français, c'est le pont le plus ancien en ville. Déjà construit au XIVe siècle, il tient plus de 750 années d'âge. Les voitures et les camions, ils conduisaient encore dessus. Ah. C'est gevonden, I found them, on l'a trouvé. Les seuls 3 bébés cygnes qui sont encore vivantes, ils habitent ici, dans l'ancien riolage. The only 3 baby ducks surviving. De enige 3 babyzwaantjes. Die wonen hier en de oude riolering. We come back, I will stop again. On our way back, I will stop again and we'll be on the left then. Sur le retour, je vais m'arrêter encore, ça va être sur notre gauche. Is everybody still okay? The baby as well? There's a baby here. Yeah, ça va? Okay. You good? Iedereen okay? Okay. You're behind the corner to the right is the connection with the canals again. It's one of the reasons why the water is mixed. À droite, la connexion avec le canal Lagon. Une des raisons pourquoi on tient de l'eau douce, and if you walk straight here, it's off the beaten track, but I love to take a walk there with my son. There's a beautiful little harbour called the Coupure, and all the way at the end is the green line around Bruges. It's 10 kilometers in total. It's great for a walk or a jog. I think to the left and the right till the next gate is the most beautiful part of that. En français sur notre retour. Tower in front of us belongs to the Church of St. Anna. It's one of 22 here. They're not all Catholic. This one is St. Anna. Is the name of this entire block, from the bridge
all the way till the end to the right. It's called Santana. In my heart and my opinion, ladies and gentlemen, the real genuine Bruges, it is absolutely right here. It's a lot less touristic and commercial than the city center. There's plenty of things to discover and locals to find where you can eat and drink for kinder prices than on the tourist traps. Just like everywhere, try to avoid those and look for our locals. They need you. You will be much better served. Sant'Anna is written like above the gate on the right. Le quartier Sant'Anna, écrit comme sous la porte ici à droite, avec l'église de Sant'Anna au milieu. Un de 22 en ville, ils ne sont pas tous catholiques. Celui, il est. Et c'est le nom de tous ces quartiers, tous ces blocs. Sant'Anna. À mon avis, dans mon cœur, messieurs, dames, le vrai Bruges se trouve absolument ici. C'est beaucoup moins touristique et commercial que la centre-ville. Beaucoup de choses à découvrir et des locaux à trouver où vous pouvez manger, comer des bébés et boire pour moins d'argent que sur les attrapes touristiques au centre. Comme partout. Essayez de les éviter, cherchez nos locales. Les locaux, s'ils ont besoin de vous, vous allez être beaucoup mieux servis. Si vous avancez à droite de l'église par là, les moulins du vent de Ventmolen, the windmills, also an absolute must visit whilst you're here. It's perfect for a picnic or a walk. Very romantic as well, and a lot of fun to play for the children. Het is heel leuk om daar te gaan spelen op de windmolens. Super romantisch, heel tof ook. Moulin du vent, magnifique, parfait pour un pique-nique ou un verre. Normally I have to navigate left straight away, but I'm the grandchild of an architect. If you don't mind, I'll show you a little extra, but don't tell my boss he's selling the tickets in the cabin. Normalement, je dois naviguer tout de suite à gauche, mais je suis la petite fille d'un architecte. J'aimerais bien vous montrer un petit extra, mais ne dis pas à mon patron, il est au guichet. If we would keep navigating straight here for 12 kilometers, we would arrive on the North Sea. The North Sea. I love it up there as well. And it is possible by boat, but I cannot take you today. Instead, it's to show you this street. It's the only one in town showing all 7 different building styles used in our regions between the 12th and the 17th century. Our Dutch friends and neighbors on board from Holland will recognize the second house from the right. It's the Holland clock style. Si on avancerait tout en tout droit, 12 km, on arrivera sur la mer du Nord. J'adore là-bas aussi, c'est possible en bateau. Je ne vais plus vous amener aujourd'hui. À la place, c'est pour vous montrer ce rue très particulier. C'est la seule rue en ville qui montre tous les 7 différents styles architecturaux utilisés ici entre le 12 et le 17e siècle. Here at the end of the street are 4 huge gatehouses, sluizen. On the right is where the big boats pass to go to the port of Zeebrugge. On the left is the connection to Damme. It's also a beautiful ancient village, right in the middle of nature, only 5 kilometers from here. My favorite excursion with my son. You can do it by bike or by slow boat. De boot is de maxi. De Lamme Goedza. Ook heel toffe excursie. Ici à la fin, il y a 4 grandes éclusières. C'est là-bas où il y a les grands bateaux qui passent pour aller au port de Zeebrugge, c'est Bruges. À gauche, la connexion avec un magnifique petit village, Damme, très ancien aussi. Et c'est seulement à 5 km d'ici, vous pouvez le faire en bicyclette ou en bateau lente. Magnifique excursion, pas cher du tout. Le bateau s'appelle de Lammerhoutsak. Si jamais vous avez beaucoup de temps, if ever you have more than enough time to discover Bruges, it's really nice to go up there as well. Then it's with a lot of pleasure that instead of the North Sea, I can show you the ancient harbor now, the older haven of Puerto Viejo, l'ancien port de la ville maintenant, ici en face de nous. There's nobody around, I'm gonna go left because I think it's the best view. The flag of Bruges is on the left and the flag of Flanders is on the right now. I don't want to get into politics,
But Vlaanderen is the north part of Belgium and Wallonie is the southern part. Try to imagine that between the 13th and the 16th century, it was right here where there were at least 150 boats coming into our small city daily from all over the world. It made Bruges one of the richest cities north of the Alps in those days. Essayez de vous imaginer qu'entre le 13 et le 16e siècle, c'était ici. Il y avait au moins 150 bateaux qui entraient notre ville chaque jour de partout au monde. Bruges est devenue une des villes les plus riches au nord des Alpes à l'époque et avant. C'était possible de naviguer tout droit et à gauche jusqu'au complace qui était ouvert et entouré par des embarcadères. C'était le cœur du port là-bas. Il y a encore de l'eau qui coule sous la complace aujourd'hui. Au 15e siècle, ils ont tous fermé. Before, it was possible to navigate all the way to the market square, which was open and surrounded by docks. There used to be the heart of the harbor. Water still runs underneath the market today. In the 15th century, they closed everything down. And I'm together alone raising an amazing wonder. My son Louis, he asked me to tell everybody on the boat, you absolutely have to come here to the Jan van Eyck Square. Not to see the statue of one of the most famous Flemish primitive painters. He thinks statues are very boring. But to take a look in the whiting next to him. It's adjustable in height, offered for free by the city. Part of a nice exposition called The Lost Harbors, the Verloren Havens, Les Ports Perdus. You can do by bike as well. Now, it's virtual reality glasses installations all over the country. In this one, you can look 360 degrees inside our Lost Harbor, as it would have been the 11th century. I personally think it's amazingly well done, like time traveling, for free and a lot of fun for small and old children. Only 5 minutes on foot from the market, Jan van Eyck Square. Je suis seul ensemble avec un miracle. Mon fils Louis, il m'a demandé de vous dire il faut absolument venir aux places de Jean van Eyck, pas pour voir le statut d'un des peintres primitifs flamands le meilleur connu, mais pour vous regarder dans l'installation en blanc. À côté de lui, c'est ajustable en hauteur, offert gratuitement par la ville, partie d'une magnifique expo, faisable en bicyclette. Et ce sont des lunettes réalité virtuelle. Dans celui, vous pouvez regarder 360 degrés autour de notre port, comme ça a été le 11e siècle. Je trouve que c'est super bien fait. Très chouette expérience. Pour voyager dans le temps. Seulement à 5 minutes à pied de la complace, place Jean van Eyck. Staircase facades here, they were our typical building style. It's called Flemish Gothic. Meanwhile used all over Europe and England, maybe where you come from as well. It was in ancient times that the more steps the buildings had, the richer the owners were. Les façades escaladiennes, c'est un autre style architectural, le style gothique, flamande, flamme gothique. Aujourd'hui utilisé partout en Europe et en Angleterre, peut-être chez vous ici, en Espagne, je ne sais pas. C'est plutôt morse. En tout cas, le plus des escaliers qu'ils avaient, le bâtiment, le plus riches étaient les propriétaires. Next to the St. Anna's Church for our Indian friends and for all the rest is the Jerusalem Church. It's my personal favorite one. You cannot see it from here, but it's next to the St. Anna's. Okay. It's a beautiful piece of art. If you're in front of the Jerusalem Church, the street to the left, if you go to the end of it and you turn around, we also filmed in that direction for PK. You see the Tower of the Jerusalem Church on it. It's at the end of this street actually, you walk on it. It's the straat van de Lange Straat, side street of the long street. On
droite, un petit statut de notre mascotte de la ville, aussi le logo d'une compagnie pour qui je travaille, l'ours de Bruges. Het Brugse beertje, ook een cafeetje. Et c'est un ours parce qu'il y avait effectivement des ours qui habitaient ici, il y a aussi très longtemps. Up right, a little statue of the mascot of the city, also the logo of the company I work for. It's the bear of Bruges. The bear, because actual bears used to live here. And that is the Lange Straat, the long street. La rue Longue, Markt, rechts, Wetmolens links. Many locals to find in the street, beaucoup de locaux à trouver. Mais évitez les terrasses ici, hein. C'est vraiment dégueulasse. C'est une grande attrape touristique. Attends, dat is schandelijk. Et rechtdoor, tout droit ici, à peu près 100 mètres, vous pouvez trouver... Ah, ze zijn aan het zwemmen. Ja. Tout droit, il y a un magnifique petit port, le port La Coupure. Tout au bout, il y a le poumon vert autour de la ville. À gauche et à droite, c'est la partie la plus belle, je trouve. Et vous pouvez nager librement et gratuit de 2 à 8 heures. Mind you, it's ancient sewers. You can swim for free here on the wooden ponton. C'est l'ancien riolage, par contre. But it's okay. It gets filtered. Oui, yeah. Last week I had a coffee on that first terrace. First and last. I think really it's over the top. Not only for locals, but also for visitors. They ask €3.80 for coffee. That's a giant tourist trap. Avoid these. N'allez pas là-bas. C'est un immense attrape touristique. €3,80 pour un café, c'est la folie. Il y a beaucoup de bons cafés, beaucoup de bons locaux où vous pouvez trouver des cafés pour €2, €2,50, €2,80 max. And I'm sorry, I thought the swans were going to be on the left, the other side, but they went here. So they're back on the right. Ah ja, dat zijn die zwartjes dat we daar gezien en die mama was daar zo kwaad op dat ik had gewoon niet. Ja? Super schattig. Anyway, the only 3. Here on the left is the fish market. Before the fishing boats came all the way till here in the center. From Wednesday till Saturday, also tomorrow until 1 o'clock, we still have 2 fish vendors left on the other side, and on this side, an artist market. Le marché de poissons de Westmarkt, de mercredi à samedi, aussi demain jusqu'à 1 heure. On a encore que 2 vendeurs du poisson à l'autre côté, et chaque jour à ce côté un marché d'artistes. Van woensdag tot zaterdag nog altijd Westmarkt. En kunstenaarsmarkt aan deze kant. If you follow the bridge to the left, for 4 minutes you'll find a phenomenal park, little but beautiful, Astrid Park. Some really good locals on the way, as well as a supermarket open till 7. Most shops close at 6. If you need something, it's open till 7. Si vous marchez à 4 minutes ici à gauche, vous allez trouver un magnifique petit parc, le parc Astrid. Quelques très bons locaux sur le chemin, ainsi qu'un supermarché qui est ouvert jusqu'à 7 heures. La plupart des magasins, ils ferment à 6. And the double wooden facade in front is an exact replica of a hotel of the 17th century. This one is also used in the movie In Bruges. Un beau baiser de Bruges avec Colin Farrell, Brendan Gleeson and Ralph Fiennes. He jumped about 87 times out of the window here. It's an absolute must-see, but absolutely not for young children in my opinion. You can walk in for free on these terraces here. It's in the same street as the boats. Un exact réplica d'un hôtel du XVIIe siècle aussi utilisé dans le film Un beau baiser de Bruges. Absolument à voir, absolument pas pour les jeunes enfants à mon avis. Vous pouvez entrer librement sur les terrasses ici.
Then here we are, ladies and gents, on one of the absolute most beautiful corners in town, the Rozenhoekje, the Rozenhoekje. Here, I'm not at all at the end of my stories, but we're almost already at the end of the tour. I'm very late, but it doesn't matter. Yeah, voila. Now, I tried to share as many stories as I could in as many languages as possible for me today, without boring you too much. And I really hope I succeeded and you enjoyed. If ever you appreciated my English explanations, all of us captains, it's not only traditions, but we live partially from our tips as well. A little tip from my captain's head is very welcome, much appreciated. Feel free to make my day, but more importantly and above everything, I wish everybody a very good health. You take care of yourselves and your loved ones. Big thank you everybody for coming to us today and putting us back in business. The pleasure was absolutely and truly mine. There's loads to discover more. Have fun. Maybe see you later. Thank you. I appreciate your generosity. Yeah. Thanks. You want to take a picture? Yeah. Wait a minute. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank No you worries. so much. It's okay. You got it? Yeah, it's done. All right. Thank you for your generosity. Thank you. so much. I appreciate it. Bye bye. Oh, I appreciate our মহিলা বেশ মজাদার, ভীষণ মজার মজার স্টোরি দিয়ে মজার মজার কথা বলে এক্সপ্লেন করলেন। যাওয়ার আগে আবার গুনে নিলেন যে আমরা কতজন আছি, আসার আগে আবার বলছেন যে দেখি আবার সবাই সশরীরে এসে পৌঁছেছে নাকি। খুব ভালো ট্যুর গেল, 8 ঘন্টার ট্যুর ছিল। হ্যাঁ, ঠান্ডা বাতাস ছিল,